aleykum, sabalar hayır! Keyfiñiz yahşımı? Yañı malümatnı menimsemege azırsıñızmı? Bugün biz bazı psihologik faktlarnen tanış olacaqmız. Başlaymız! Mütehassıslarımız böyle bir şeyni belgilediler. Olar aytalar ki, siziñ köpegiñiz keyfiñizni er vaqıt yahşı duya ve öz saibini quvandırmaq içün quçaqlaşmağa tırışalar. Öz negativ fikirlernen sağlıqlaşmaq isteseñiz, bir de bir kâğıtqa yazıp, onı çöplükke taşlañız, daa yahşısı, yaqıñız. Bu psihologik usul siziñ keyfiñizniñ kötermesine yardım eter. İnsan başqa insanğa yahşılıq yapsa, o özüni bahtlı duya ve depressiya degen sözüni unuta. Siziñ subetdeşiñiz bir şey hatırlağanda, sizge baqıp, sizden közlerini ayırsa, o belki de yalan aytmağa istey. Şunıñ içün muqayt oluñız. Bir de bir şeyge alışmaq isteseñiz, sizge qararnen eki ay kerek. Misal içün doğru aşamaqqa keçmek isteseñiz, sizge 55 kün yeterlidir. Özüni sportqa alıştırmaq isteseñiz, biraz çoq vaqıt kerek olur, yani 75 kündir. İşte böyle meraqlı faktlarnı eşitip, belki de özüñizge yañılıq açqandırsız. Men ise bu noqtada siz ile nevbetteki rubrikamızğa qadar sağlıqlaşıp, sizge hayırlı künler tileyim.